Akari boritwe kwata mbaru ndwa ya murimo jwa kansa, bo ni kuuma gikundine kia Nema Cancer Warriors, gikundi kia antu baria borete murimo juju ya nyimba, bakiuga baingi baji ba nindi berethira baitayawa ni antu bo bakwi kaita karia bakuthangika. Samuel Gaishima na ututariria. Gikundi kia Neema Cancer Warriors kiria kiambirue mwanka wa 2017 kiretete amwe aji ba murimo wa nyimba amwe na baria bari na murimo uju indi baora. Ngugi yago ira nene ikumenyithia mwingi mantu makonie murimo uju na kubatara buria babatiri gutanganira nau. Indi iria muntu atuika socially or atuika treated mentally, ni akuraga wega na ni amenyaga wega na ni aragagia na agatura wega na akaumba gwikarania na antu baria bangi. Ni tufaindikaa mono nontu muntu nejaga ajitue na eja kuringana na maitha jaria akaewa, kinya akaigua agia inya. Bariuga ibakurukagira kinyamara kinene gia kwathurwa na antu bago, baingi bago bakithuganagirua gikuu kitheri. Even today, antu beciragia muntu ajua ni cancer gakujaga, so ni kwithagwa kwina a lot of withdraw from the family and from the friends. Nkuruki ibakulalamikira goro ya urigiti bwa murimo uju, amwe na kwigua batakwegwa utungata bwa mpwi cibitari cia mwingi. In the hospitals that we have around, tutithagwa twina ndawa cia cancer. It is very expensive kuuma gaa rimwe kuthi guntu kuria kwina ndawa na utina mbeca. Andu aria engi makusaga nundu wa appointment gukorwa ikibecanirwa barasa. Ta riu wathii umuthi ukerwa thii ugauka January, ati appointment iria ciikuo ni nyingi muno, na indi iyo no murimo urathii na mbere na gukura, na kwoguo ona riria ugakinyanira ria kuthondekwa, murimo ucio ugakorwa wakinyire stage 4. Kindu kiria ningi insist ni thibitari cia government igakuaga murimo wa cancer na seriousness, igatiga gwoca mundu auka kuo o uguo undu raithi. Bene nkira thirikari itutethie, ni itutethie na gutunenkera ndawa, nontu rimwe tutikwona mbeca cia kugura. Ii, nio twithagwa twina thina, na gutio tutigendaga, ona kiriniki no tugendaga guku General. Ikuumania na mathina mama, ara tariki 12 mweri uju gwa 10, babanganitie baigue bari na rugendo rwa kumenyithia mwingi mantu makonie murimo uju, ruria rukambiria ntere cia Giampampo, wadi ya Mitheru, mwanka mucii wa Chuka, na nyumani akari bathimirwe murimo uju gutari na marii kanchani ya PCEA ya JKMC ntere cia Ndagani. So ni tukuburomba bwibinde, antu ba Tharaka Nithi far and wide, buke bugwatane nati that day, ni kanda tuthi tukiruthaga the awareness. Ni nkw encourage arume baumire mono bathimirwe, nontu prostate cancer ni yonekanite in our country, niyo the leading cancer among men. Ni nkw encourage arume batige gukira bo bakiraga mbere bagiciragia ikethwa gi kithimi so involving. Thaa ino kithimi ki available at Chuka General gia kuthima ndamu. Arume rimwe beta bakona, rimwe beta no bakethia itwana twiri no bakaigua nthoni nyingi mono, na nthoni ititethia muntu. Kwou kethira ntejire nthimwa, ntindiumba kumenyeka, na uni nandi ndi sasawa. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.